see on perekond Niinemets. Nad on perekond Timuski uued naabrid. Noh, kuhu nüüd? Kas poiss magas jälle multikate alguse maha? Ei, telekava perekond Niinemetsa elu enam ammu ei mõjuta, sest Starman ju leiutas ajamasina ning see teenus on kõikidele Starboxi omanikele tasuta. Tegemist on väga lihtsa teenuse ja tänapäeva kodu loomuliku osaga. Ajamasinaga saad ajas tagasi rännata ja vaadata teleprogramme ning saateid just sulle sobival ajal, 8 päeva jooksul. Ajamasin ei lase telekaval dikteerida sinu päevakava ega rikkuda meeldivaid hetki. Vanaisal ununeb tihti ära saate alguse kellaaeg või koguni see, mis päev on, kuid seda ta ei unusta, et majas on ajamasin. Kui täna vaatab vanemõde Fashion TV-d, võid sina rahumeel järgneva 8 päeva jooksul ajamasinaga ajas tagasi rännata ja oma lemmikuid vaadata siis, kui ise tahad. Kui soovid vabalt ajas rännata, telli Starbox ja lisa tellimisvormile oma soov, klikates ajamasina ees olevat lahtrit. Pakume oma klientidele parimat ja kaasaegseimat telerivaatamise võimalust, missugust sa mujalt ei leia.